Nii, ma olen päris palju igasuguseid telefoniarvustusi vaadanud ja mõned neist ei ole nagu väga head, sellepärast et seal räägitakse igasuguseid asju, aga mitte nendest minu arust, mis on tähtsad. Nii et ma mõtlesin, et ma proovin teha ise ühe telefoniarvustusi. Ma olen päris palju igasuguseid arvustusi lugenud, reviewsid vaadanud. Abikaasal on iPhone, nii et ma olen seda nagu veits käes ka hoidnud. Ma tahtsin teada, kuidas on seda nagu pidevalt kasutada. Ja siis, kui 13 välja tuli, siis ma pre-orderisin, tellisin selle ette. Ostsin Apple Watch 7, AirPodsid, niimoodi, et ma saaks kõiki asju nagu koos proovida seda kuulsat ökosüsteemi. Ja siis ma kasutasin seda umbes 1,5 kuud, siis ma lõpetasin ära. Telefoni andsin abikaasale, kella müüsin maha, AirPodsid müüsin ka maha. Ma läksin tagasi oma Pixel 5 juurde. Oi, näpu jälgitav. Siis ma panin kirja mingi hunniku asju, mis mulle ühe juures meeldib ja mis teise juures meeldib. Ja siis ma mõtlesin, et ma teen sellest ühe video, aga enne teen kohvi. Aie. Alustame mingist ülevaatest, et kogu aeg räägitakse igasugustest disainidest, ma siin räägin ka. Et telefonid on, nagu telefonid ikka, kui nad kokku panna, siis nad on praktiliselt ühe suurused. See piksel on nagu mingi no, paar milli vist madalam, ja, aga nagu laius on no, ikka suht täpselt sama. See on oluliselt raskem. See 160, see 190, 30 grammi on vahet. Isenesest ei tundu nagu nii õhkralt suur, 30 grammi, palju ta ikka on, aga tegelikult on, no tegelikult on ta käes ikkagi tuntav vahe. See on nagu kerge telefon, aga see on nagu ikkagi siuke tõesti raske on. Teeme selle, näitame seda kaaluvahet ka tegelikult, sest 30 grammi jah, võibolla ei tundu nagu eriti suur, aga noh, vaatame palju ta tegelikult on. Nii, see on siin 183,9 ja see on 159,8, noh 184 ja 160, mis see vahe siis on? See oleks 1, 2, 4 eurot, hunnik kruve, hoiad, lähed, käid ringi, telefon käes, no, kaaluvahe tegelikult on ikkagi olemas. Tellisin selle ka eeltellimisega, täpselt samamoodi nagu selle. Google Store Eestis ei ole niimoodi, et ma pidin selle tellima läbi tuttava Iirimaalt. See telefon maksis 629 eurot ja eeltellimisega tulid kaasa Bose Quiet Comfort 35-2 klapid, mille väärtus on 250 euri. Nii et isegi kui midagi oleks kaasa tulnud, See on 6 sõtti, veits üle, see on 919 Eestis, päris korralik vahe. Aku on iPhone'il, kuna see on nüüd selle M1 chipiga, see on väga hea, jõhkralt hea. Kui sa nagu väga palju ei kasuta, siis see aku jumala vabalt peaks 2 päeva vastu. Käisin ühel reisil ka sellega, niimoodi, et kui sa telefoni oled naadinud endale näiteks mingit Netflixi või mingit YouTube'i videosid alla laadinud, vaatad 2 tundi järjest ja vaatad, et mingi mõned protsendid on alla läinud. Pixelil läheks oluliselt rohkem. Ta laeb küll kiiresti, ta isegi laeb vist kiiremini kui iPhone. Tegelikult probleem ei ole. Ta läheb nagu kiiresti alla, aga ta läheb kiiresti üles ka. Minul ei ole siiama mitte mingisuguseid probleeme olnud. Kui mul on, ja ma nii võtan kaasa mingi powerbanki, kui ma kuskile no, pikaks ajaks lähen matkama või midagi. Räägime appidest. Kunagi oli iPhone'iga siuke asi, et kõik appid tulid kõigepealt iPhone'i peale ja siis võib-olla Androidi peale. Ammu enam ei ole niimoodi. Mitte keegi ei saa öelda, et sul ei ole Androidi appi. Ainuke, mis ma viimasest ajast on meeles ja see on ka mingi
aasta aega tagasi oli see kuulus Clubhouse. See tuli kõigepealt iOS-i peale ja siis mingi peaaegu aasta hiljem tuli Androidi peale. Kuna iPhone'il ei ole mitte midagi võimalik sideloadida ega mitte midagi kuskil mujalt saada kui App Store'ist, siis kui sul on App Store'is näiteks mingi geo restriction peal, ehk siis näiteks ainult USA App Store'i kasutajad saavad või Eesti või Soome või mis iganes ja sinul on teine, siis ongi kõik. Sa ei saa seda appi kasutada. Tõmmad APK, sideloadid, ükskõik mis nagu appi ja mitte mingisugust probleemi ei ole. Niimoodi, et selles suhtes on oluliselt parem, saab proovida parem ära igasugused beetad ja mingid uusversioonid enne, kui sulle nagu nii-öelda ametlikult see automaatselt peale tuleb, saad kohe juba ära proovida. Mis mulle nagu isiklikult meeldib, mulle ei meeldi, aga noh, see developer optionsi saab alati ka kinni keerata niimoodi, et sa ei saa sideloadida. Kui ma Androidi pealt läksin iPhone'i peale ja proovisin mingid asju appide vahel jagada, siis see on oluliselt keerulisem. Teed pildi, minul automaatselt uploadib selle Google Fotosesse ja ma enamasti vaatangi sealt pilte. Mul ei ole nagu eraldi galerii appi või tähendab, noh on, aga ma enamasti lihtsalt ei kasuta seda sellepärast, et Google Fotos on nii mugav. Ja kui ma sealt näiteks tahan pildi panna kõigepealt mingi läbi mingi fototöötlusprogrammi ja siis näiteks Instagramme või kuskile, siis see töötab. Sa mingi valid share to, valid selle programmi ja kõik on olemas. iPhone'il näiteks, kui sa kuskilt jagad nii-öelda näiteks Instagrami sisse, siis sa näed ainult mingit pisikest preview akent, aga sa ei näe nagu kõike seda asja, ta ei ole nagu native experience. Nii, näiteks kui nüüd tahta võtta mingit pilti, siit, näed, eile tegin ühe öise pildi ja paneks selle näiteks Instagrami. Näed, siin on vähemalt ka, paneme Instagrami feedi, nii, siin on kohe pilt olemas, saab on ju muuta, noh, nii kui tavaliselt käib see värk, eks ole, siin saab captioni kirjutada ja siit saab vaadata seda pikemalt ja nii kui tavaliselt, eks ole, nii, aga kui me iPhone'i nüüd võtame siit ühe pildi näiteks, nii, ja ma tahan seda saata Instagrami. Nii, Instagram on siin olemas. Nii, post, teeme sama moodi on ju. Nii, vaata, mis kirgu siit see siin on. Ma ei saa siit seda vaadata on ju. Ma saan captioni kirjutada, aga ma ei saa kedagi tagida ja kui ma selle nüüd vajutaks ok, siis ta lähekski. Aga mul on mingid pooled funksionaalsused siin puudu. See on nagu veits tobe minu arust. 9-sotine telefon. 6-sotine telefon, siin on 90 Hz refresh rate, siin on tavaline 60. Enne ma ei saanudki sellest nagu väga hästi aru, kasutasin seda, vaatasin, et noh, tõesti väga hea ekraan on ja olin ka läinud 60 pealt 90 peale. Aga kui ma läksin 90 pealt tagasi 60 peale, siis see ekraan on ikka kehv. Telefoni peal on veel enam vähem. Aga näiteks kui iPadi kasutada seda suurt ekraani 60 Hz refreshida, siis sel hetkel, kui see liigub, on sul sõike tunne, kui mingi silmad oleks grillis. Ja selleks, et sa saaksid nagu head ekraani iPhone'il, siis sa pead ostma Pro, mis on siis Tiny 200. Üks asi, mis siin ekraanil on parem, on True Tone. Mina näiteks etsin kogu aeg selle automaatse peale, niimoodi, et kui oli hämaram, siis ta tõi ekraani alla, kui oli päike, siis ta tõi seda eredust ülesse. Sellel nii hästi ei tööta. Sellel ma pean lihtsalt manuaalselt hoidma põhjas, et ta oleks piisavalt ere. Ja siis kui on pimedam, siis ma lihtsalt ise lükkan, aga ta automaatselt ei toimi. See ei ole nagu nii hea. Always on display. Ma ei tea, miks seda iPhone'il ei ole, sellepärast, et kui siin on ekraan on välja lülitatud, siis ei ole siin mitte midagi näha. Ja kui see telefon on kuskil laua peal, tahad vahepeal kella vaadata, sa ei saa lihtsalt telefoni peale vaadata. Sa pead ekraani tööle panema.
ja siis sa juba näed igasuguseid notification'eid ja siis hakkad seal niikuinii mingeid asju tegema. Siin näed, näed kellaaega, kuupäeva ja näed neid notification ikoone, mis sulle vahepeal on tulnud. Ehk siis sa näed, kas sul on üldse vaja vahepeal mingit ekraani täiesti tööle lülitada või mitte. Aga kui ei ole vaja, siis ta võib sul lihtsalt kuskil vedeleda. Sa näed kõik asjad sealt pealt ja palju mugavam. Sõrmejälje lugeja, maskidega ringi käies, lihtsalt oluliselt mugavam ja kiirem. Sellega töötab niimoodi ka, et kui sul on see Apple Watch käe peal, aga mitte igakord. Nii et lihtsalt poes, ühes käes on see kuradi skänner, teises käes on telefon, et sul oleks shopping list ees ja siis lihtsalt kogu aeg paned oma seda koodi siia. Sellepärast, et sa ei hoia ju kogu aeg seda käes, vaikul paned taskus, võtad välja, siis pead jälle seda sisse toppima. Ülitüütu. Mis asi mulle meeldib iPhone'i appide juures veel? See automaatne grupeerimine. Otse. Ma ei pidanud tegema endale mingit enda homescreeni mingite folderitega, mingite asjadega. Mul oligi, homescreenil oli mõned widgetid ja ütleme mingid siuksed appid, mida ma nagu kõige tihemini kasutasin, ala mingi galerii ja võibolla mõned mingid message appid, aga kõik muu oli mul siin nendes automaatsetes galeriides. Ma juba teadsin, kus mingid asjad on, ta oli enam vähem kategooriate järgi sorteeritud ka, nii et see on nagu ülimugav. Androidil võiks juhka asja olla, siis ma ei peaks tegema siukast asja, kus mul on nagu mingid kategooriate järgi ise tõstetud. Siin on need paar widgetit on ja, aga siis ma ei peaks siukast asja nagu igakord tegema. iPhone'il on notificationid pask, sest sul tuleb siit ülevalt mingi asi. Sa ei saa näiteks seda siia külje peale panna, et ta nagu eest ära läheks. Sa saad üles lükata niimoodi, et ta jääb sulle siia. Aga siis on sul siin mingi siuke asi. See on lihtsalt mingi täiesti mõtetu. Sa võid vajutada küll siia peale ja siis ta expandib, aga ta lihtsalt paneb selle kõik üks aaval, mis on nagu suht mõtetu. Kui nüüd Androidiga võrrelda, siis esiteks sul on siin üleval on ju muidugi notificationid. Sa kohe tead selle peale korra vaadates, mis sul on iPhone'il. Sa ei tea. Siin üleval täiesti kasutamata ala. Siin on ju ainult mis on kellaaeg, aku see mis iganes märk, protsenti ka ei näita, niimoodi, et sa täpselt ei tea, sa pead selleks jällegi alla tõmbama, et siin siin kõrval seda aku protsenti näha, mis on nagu jällegi mingi lisa asi. Need wifi ja see cellular on ja, aga midagi muud sa ei näe, see võtab siit nagu kõik ära. Androidil, siin on mul pisikene cutout on ja siin on nii palju ruumi, et kõik asjad nagu mahuksid ära. Siin mul on üks näidis notification tehtud oma abikaasaga. Ma kohe näen ära. Saan mute'ida, saan otse siin samas vastata, mingite pakub isegi mingid need vastused. Ma saan snoozeida niimoodi, et ta tuleb mingi tunni aja pärast, näiteks kui ma praegu ei saa, aga ma ei taha näiteks ära unustada. Kui palju mahub teksti? Võtame mõlemal klaviatuurid ka ette. Nii, klaviatuurid, suht koht ühe kõrgused. Nii, see on proov, siin on mingi tekst. Nii, see lõpeb siin ära. Sellel on siin veel üks sõnum plus veel üks sõnum. 30%. Androidi ekraani peale rohkem, sellepärast, et siin saab muuta nii ekraani suurust, kirja suurust. Siin saab panna ka standard või zoomed in. Siin saab muuta mingi kas viis erinevat astet või. Ja mulle meeldib niimoodi, et ma ikkagi näeksin telefoni ekraani pealt mingid asju. Font size. Võin muutada suureks või pisikeseks ja ekraani suurust. Ma võin, jah, kui ma ei näe hästi või mulle meeldivad suured, aga kui ma tahan, siis ma saan. Assistant. Siri saab enam vähem aru,
saab mingeid taimereid ja mingeid asju panna, aga Google Assistant on ikka oluliselt võimekam. Mul on ka muidugi päris palju igasuguseid Google neid Assistant speakereid ja Chromecast ja mingid olen ühendanud ära selle Smart Homeiga niimoodi, et mingi tuled lähevad põlema kõik selle läbi selle Google'i. Nii, kui me veel oleme ekraani juures, siis üks asi, mis on lihtsalt vihal ajav iPhone juures, on settingud. Sa ei tea mitte kunagi, kas sa saad mingid asju teha appi seest, kui sa pead minema settings, siis sa pead kerima nii kaua, kui sa leiad üles mingi koha ja siis seal ära muutma. Miks ei ole lihtsalt niimoodi, et sa võtad, kui sa oled selle mingi konkreetse appi peal, noh, näiteks siin oled, tahad kaameral mingid settinguid, avad selle lihtsalt ja siin on settingute nupp, mille parameetreid sa tahad muuta, siis see ongi selle sama appi sees. AirPodsidega oli veel niimoodi, et kõigepealt sa pead minema Bluetoothi alla ja sealt otsima üles mingid soundid, siis osad asjad olid peidus accessibility all need mingid, kui palju ta seda ambient moodis laseb nagu seda läbi, kolmes erinevas kohas. Miks see kõik ei ole ühes kohas? Näiteks mõned pop-upid, mida ma märkasin, näiteks Smart ID. Androidil, kui sa kuskil oled, teed midagi, sulle Smart ID vajab panna, ta jõpab lahti, sa paned oma pinni ära ja ta kaub eest ära. Aga iPhone'il ta hüppab ise lahti, aga siis sa pead nurgast võtama tagasi selle appi juurde, et ta ise seda ei tee. Android Auto enam vähem sama hea mõlemal, mingid üksikud asjad, näiteks kuna meil on siis, minul on Android, abikaasal on iOS, siis tänu sellele, et ta peab kahe erineva selle vahel vahetama, see võtab aega. Kui meil mõlemal vahepeal oli iPhone, siis ei olnud mingid probleemi, panid selle juhtme sisse ja kohe ekraani peal, aga kui ta peab vahetama, siis läheb kauem aega. AirPods Prodest juba korra rääkisime. Need on väga head klapid, need on see noise cancellation on super, väga mugavad, mulle minu kõrvadesse sobisid väga hästi, käsin jooksmas ka mõned korrad, püsisid ilusti kõrvas, mitte mingit probleemi ei olnud. Aga üks asi, millest ma ei ole mitte kuskil arvustuses enne kuulnud, on see, et klapi pealt ei saa heli reguleerida, mis näiteks siis, kui sa lähed jooksma ja ei võta telefoni kaasa, on super ebamugav, seda mingi kella pealt saab. Aga nagu, siis ma jooksen, see käib mul niimoodi ees, siis ma pean kuidagi saama siin reguleerida. Plus skipimine, kui ma podcasti kuulen ja ma tahan mingi sellest reklaamist edasi, siis ma pean hoidma seda niimoodi ja vajutama nagu kiiresti. See on jule tüütu, nagu põhimõtteliselt väga raske on noh, kõndimisel, aga jooksmisel eriti sellele pihta saada niimoodi, et sellest edasi nagu saada. AirPodsi kontrollid on ikka päris pask. Ma olen kasutanud Androidil siis Pixel Buds Plussi, tähendab mitte Galaxy Buds Plussi, Samsungi oma. Siis ma olen kasutanud Pixel Budsi, sellel kahjuks läks ühel klapil läks heli ära niimoodi, et ma pidin selle tagasi saatma, aga muidu olid need lihtsalt super head kõraklapid. Ainuke asi, et sellel ei olnud ambient moodi, mida jälle AirPods Prol on ja mis on väga hea asi. Praegu ma kasutan Samsung Galaxy Buds Pro. Nendel on noise cancellation, küll mitte nii hea kui AirPods Prol. Sellel on ambient mode, täpselt samamoodi. Saab skipida lihtsalt peale vajutades, saab heli tõsta või madalamaks keerata otse kõrvaklappide pealt, niimoodi, et sa ei pea mingi telefoni või kella välja võtma. Ja kui AirPods Pro on mingi 220-250 euri, midagi siukest, väga odavamalt ei saa. Need on ka Prod, need on 125 Amazonist, mugavamad ja paremad. Lülitab väga kiiresti telefoni külge
ja vahetab ka veel, kui ma vahepeal, ma ei tea, võtan mingi arvutis on vaja neid kasutada või iPadis või mis iganes. Klaviatuur. iPhone'i sisse ehitatud klaviatuur on täielik pask. Sellepärast, et esiteks sa ei saa siin kasutada täpitähti, kui kasutada Eesti klaviatuuri. Nii, Eesti klaviatuur. Täpitähti ei ole. Selleks, et sa täpitähti saaksid kasutada, siis tuleb peal hoida. Nii, ja nüüd tulevad kõik need siit välja. Ja siis sa slaidid kuskile siia, et seda saada. Väga tüütu. Ja slide typingut ei ole ka eesti keeles olemas. Niimoodi, et selle trükkimine siin on palju aega nõudva. Androidil on eestikeelsel klaviatuuril täpitähed olemas. Ja töötab ka slide typing. Nii, mis ta siis kirjutas? Tester. Ja, siia üles. Niimoodi, et kui on näiteks üks käsi ainult, siis väga mugav siin slaidida ja noh, Google Assistant, tal mingi teksti ära tundmine, see on ikkagi super hea. Niimoodi, et trükkid on oluliselt lihtsam. Peale selle on siia sisse ehitatud clipboard, niimoodi, et kui sa kopid mingid asju edasi tagasi, siis kui sul on näiteks 2-3 erinevat asja, mida sul on kopida vaja, siis need on kõik clipboard historis olemas. Siis sul on siin olemas sisse ehitatud nii emojid kui gifid ja sa saad neid otse siit otsida, mitte et sul ei pea olema mingi eraldi mingi gif keyboard või mis iganes. Neid kõiki sa saad otse siit seest panna. Oluliselt mugava. Klaviatuuri suurusi, tähtede paigutust, kõik asja saad muuta. AirTagsid. Need on lahedad asjad. Aga jällegi ebaloogilised. Minul on nad näiteks, mul on abikaasal on need tema võtmete küljes, tema rahakotis, tema seljakotis, aga meil on ka autovõtmete küljes. Aga AirTags näiteks ei saa jagada kahe iCloudi konto vahel. Kui minul oli iPhone ja mina panin endale AirTagsi sinna juurde, siis iga kord ka abikaasa läks sõitma, mulle tuli notification, et su autovõtmed ei ole enam sinuga. Inimesed panevad näiteks oma koerte ja kaela rihmade külge, aga sa ei saa seda nagu perekonnaga jagada. Niimoodi, et ühel inimesel tundub kogu aeg nagu koer oleks kuskile läinud ja sa ei saa seda kuidagi nagu muuta. Üks asi, mis iPhone'il on väga hea, on Apple Pay, sest esiteks ta töötab väga hästi. Aga teiseks siia saab panna igasuguseid lennu, boarding pass, igasuguseid muid asju väga hästi siia ja kõik. Ja väga paljudel kohtadel on see sisse ehitatud, isegi näiteks bookingus. Sul on lihtsalt, ta tekitab mingi kaardi, kus sul on põhiinfo, mis sa ei pea seda kuskil näitama, aga kui ta sul walletis on olemas, siis on väga mugav siit vaadata. Androidil kahjuks sellist asja ei ole. See Android Pay töötab küll väga hästi, seda ma nagu kogu aeg kasutan. Ma lihtsalt maksan telefoniga. Aga mingite muude asjade kasutamiseks seda ei saa. Näiteks lennu need boarding passid peavad olema, mul on mingi teistsugune app tõmmatud. Mingid asjad on olemas, aga siis sul on nagu jällegi kahes erinevas kohas. Et see on nagu mugav, et sa saad kõik asjad nagu ühes kohas hoida. Heli on pikslil parem. Sellepärast, et siin on ainult kõlarid siin, pikslil on ka kõlarid siin, aga tal on kõlarid ka ekraani all ja kui sa lihtsalt oled niimoodi, piksli heli on parem kui iPhone'il. Näiteks, kui niisama oled kuskil ja tahad telefonist lihtsalt mingi mussi panna ja paned selle lihtsalt laua peale, siis ta on ikka väga plekine. Kui piksli paned, siis kuna see ekraanialune kõlar annab nii palju juurde, siis muss on palju parema heliga. Wi-Fi ja andmeside vaheline lülitamine on iPhone'il pask. Kui ma näiteks käisin Berliinis, käisin reisil ja mul oli
ma olin väga hiljuti hakanud kasutama iPhone'i ja mul olid mõlemad sees, oli andmeside ja oli wifi ja kuskil oli wifi võrk ilmselt mingi suht nõrk. Ja telefonil tundus nagu ei oleks mingit internetti. Ja ma nagu, noh, kuna ma olin suht lühikest aega seda kasutanud, ma ei tea, ma mõtlesin, mis toimub on ja kas ta lihtsalt ei ühenda ära või tegin mingi restarti, siis lõpuks taipasin, et ma pean võtma selle wifi välja ja siis tänu sellele ta nagu andmeside lülitab sisse. Pikslil ma ei pea mitte kunagi interneti sätteid näppima, sellepärast, et ta lihtsalt, kui on wifi olemas, ta lülitab sinna, kui wifi on nõrk või seda ei ole, ta lülitab andmeside peale ja ma ei ole mitte kunagi tundnud, et interneti ei oleks või ühendus katkeks või on hästi nõrk. GPS, jällegi, Androidiga pole probleeme olnud, sellepärast, et ütleme niimoodi Androidiga ja Google Mapsiga pole probleeme olnud. Noh, ma ei tea, kes kasutab Apple Mapsi. Google Mapsi peal on sul olemas nagu kõik asjad, poed ja info ja kõik see on Google Mapsi peal olemas. Kaamerad on mõlemal väga head, super head. Ütleme nii, et laias laastus on pildi kvaliteet ikkagi enam vähem sama. Videot teeb iPhone oluliselt paremini. Filmin sedagi näiteks praegu iPhone'i peal, mitte Androidi peal. Selline oli minu kogemus. Tahtsin tõesti proovida, mul olid kõik need olemus, et ma saaks nii-öelda tervet seda Apple'i ökosüsteemi proovida. Väga palju nendes arvustustes, noh, jällegi USA arvustustes räägitakse sellest FaceTimeist ja iMessageist, aga kui mina inimestega räägin, siis kasutatakse kas sõnumeid, Telegrammi, kirjutatakse Instagrammi, kirjutatakse Facebook Messengeri, seal ei ole vahet, mis device sul on, kõik asjad toimivad nagu samamoodi. Selle jaoks, kuidas minule meeldib telefone kasutada, iPhone ei tööta. Ta ei ole minu jaoks nii hea. Väga paljude jaoks on, näiteks minu abikaasale väga meeldib. Ta eelmine telefon oli see iPhone 11 ja nüüd siis, kui mina läksin tagasi Pixli peale, siis ma oma 13 andsin talle. Tema on sellega ülirahul. Talle meeldib näiteks Mac ka. Minu kasutuse korral Android on palju parem, palju suuremate võimalustega. Sa saad seda kasutada niimoodi, nagu sulle meeldib. Sa saad muuta asju oma käe järgi panna. Minu kasutuse järgi on see parem.